Kardom, pini News 24 Karbi Anglong studio along neli Imoni Teronpi. Pirthe adang kachethaklup avur akeso COVID-19 pen ajok kangkir mate lockdown padokoklo. Bangso ajok penang an arat atum kecholongle kejunlongle chingtang nanglo. Lapen ajok penang an atum amethang akhei adat pen bangso akesung pen kepajokdunji aphan amethang akhei arat adat pen cherap chetodunlo. Lasi non apor ilitum apherangke News 24 Karbi Anglong ahin pen ilitum Jiten Teron alangli non konat chetonglo ma mate komatsi labangson lapuson kerap pidunbomlo ma labangso aputhak kachiniji aphan bor-idunlonang. O Jiten, non nangli konat chetonglo ma mate komatsi labangso asai dengponbomlo ma, News 24 Karbi Anglong kelang arat atum aphan klardak pen pachini iktha. Ingani non nelitum kedobom lake Matipung gas gudam along COVID-19 akeso pen mate pirthe along kachethangklup isi kaphere akeso pen kachepajokji aphan. Nelitum mate kenangsot bangso akangkir ahut mate lockdown kangkir ahut kenangsot sik ason haihui keronponbom adim nelitum bangso adim alongsi dolo. Lasi non nelitum kopi pisi ronponbom ma, lapen ke kopi kosonsi ronpon ma, komatsi keronpon ma, bangso aputhak nelitum kachini aphan bor-iponang, nelitum kachini aphan bor-iponang, alangli ahin. Kopi pisi ronponbom ma, lapen ke kopi pisi ronponjilang ma, lapen ke non keso, mate non avur kaphere meme keso pen kachepajokji aphan kopi abidi si Karbi Anglong arat, mate News 24 kelang arat aphan kopi pisi thanponji ma, alangli ahin pen kachini aphan bor-iponang. Pini ladak Matipung gas godown adung along nelitum, neli methang jongjong pen rat angno kevangji lapu helo. Je pirthe athak non kanglangplup COVID-19 mate corona virus laso keso pen ilitum sorkar ahin pen arjulonglo je labangso keso pen chepajokji putangte sabun iplang vet sitame iri jingroi ra hem arlo kedo chepajok. Lasi atovar pulo. Lasi theklonglo neli pini ladak labangso ahavar along keduk kelak atum dopik. Pen hajira choklem chot lason atum dopik. Sabun iplang chonai aphan kadure do. Lasi laso sabun neli jongjong pen sabun iplang Surf packet isi alanglitum aphan pini pajir aphansi vang-iklo. Lapen pini an pen nelitum ladak don 145 ahem ahum aphan neli ron tekanglo. Pen theklongbomlang non aru lason athaksi inut banghini korte ingjir atum ta vangthubomlang, nimarli ta vangthubomlang. Lasi puthot hapta isi bak aphi ako neli lason thotsi alanglitum sabun iplang ta pajirji pusi neli ning mathapon-iklo. Pen neli bangso News 24 through di pen anuttin aphan pachini kangtung lapu helo, je ilitum Karbi angbong, Karbi Anglong angbong kedo thek muchot, re muchot atum, plang muchot, phi muchot atum, kethe keding atum, rong dam pen sabun iplang vet, Surf packet isi vet te keronji aphan nanglitum aphan neli choningri padi ikrimlo. Lasi anuttin ta emethang akhei, emethang longri aphan neli chimathapo pusi neli choningrilo. La-ansi neli kardom. Nanglitum thekponlonglo non News 24 Karbi Anglong channel kelang arat atum sita an sitame non thekponlongbomlo je Karbi Anglong arat aphan, mate Karbi Anglong kethe keding, kethek muchot, keplang kephi muchot, mate Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum aphan sitame chuni alangli ahin pen choningripon pado. Je jongsi alanglitum ahin pen jongsi kerap avarsai do pun alanglitum kerapji aphan sitame alangli ahin mate keduk kelak atum aphan kerapji aphan alangli ahin pen choningripon pado. Lapente anchot kalila alangli kadokave pangrumpet pen non don 145 an alangli pon pachetang-etlo. Anke alangli jongsi non hithi rui pen aphi lote alangli apor jongsi mesen pun de keron avarsai do, alang ahin pen thang ram pen aphan abin ke alangli keronji aphan alangli ronponlang mate chesiponbomlo pusi alang ahin pen pachinipon. Lasi non anke puthot non alanglitum kachedeng abangpi alanglitum pen kachini aphan bor-ipon nang. Alangli non kopi pisi ronponbom? Non keron ke jo sabun Surf sabun pen. Nang chingroi sabun ron-iklo, along ron-iklo. Komatsi keron-iklo? Keron ke ku Gautam Tisso. Gautam Das. Gautam Das. Te nangli men chethan-ikji ma? Neli men Kari Sontu Das. Dak arong aso lo ma? Ta aphrang kaprek sorkar atum pen pini kerap nangpajirlo? Longdun-iklo, sang nangron-iklo. Jangthu tali nangron-iklo. Ante nangli jitu la non abur phere meme abur pen kesoji kachingrai-ji aputhak nangli ahin pen kachini do, kachini tanglo ma, kachini dolo ma, kachini dolo ma? Chini arju la, arju-iklonglo ta. Te laso abang nangkethan ateng pen nangli kroi-iklo ma, mate kroi-iklo. Klem-ikbomlo ma? Klem-ikbom. Nipen Boro. Oh, non nanglitum Nipen Boro. Mane jitu dak penang an Penang an abangpi mate penang arat atum kachini pon dolo je social distance pen danglok alanglitum koson kopi koson pensi alangli bangso avur kachingrai nangji ma pu athak pen sitame alangli ahin pen amat sitame ilitum karju pen alangli ahin pen sitame klardak alam pachinilo, alangli follow pon bomlo mate alangli kethan ateng pen alangli kroi pon bomlo pusi alangli ahin pen klardak alam pachini pon ilitum angjir mate angjir ahin pen sitame kachini phan bor-i pon dona, kachini sitame alangli ahin pen kachini phan bor-i pon dona. Alangli labangso arong non kopi arti ba kopi pini dona, ne arpu dona. Neli laso arong along thang arpu ta ave, neli keduk kerap atum aphan neli social worker asonsi neli kecherap dunlo da. Balipathar along kedo Assam Gramin